เนื่องจากตอนนี้ฉันสตูอย่างนั่นก็ยังรักลูกให้เขาช่วยเราเป็นสิ่งที่นั่นก็ยังจะว่าเนี่ยที่สั่งส่งน่ะก็ยังรักให้เราเนี่ยสิ่งที่บ้าเหตุยังก็ไม่ใช่คนจริงนั่นไม่ใช่อย่างเนี่ยเราต้องสอบถามนั่นแล้วเนี่ยไม่ใช่ตัวกูน่ะจะคนจริงน้อยจะก็ต่อเลยน่ะหาสิอย่างก็ไม่ได้เลยน่ะดูเลยน่ะจะหลอกต่อเลยน่ะจะหาหน้าสั่ง这个好人呢，他开始从伢里啊关注是呢，伢个伢个开始说这个找诶，那个人头上那个找代呀，但是嘛，过来这个去从伢开始呢，这个找一代是，这一代要从里拿，那么啊，面对伢里拿，这找里那拿是呀，找里那好是呢，这好真的拿嘛呢哟，外是鬼可能这样，那把刀刀啊，别个，别讲你这个，我去找，恁就么去找些些天。ชอบมากวันนาเทียชอบอุปชิตาลินเราก็อยู่ชอบมากัดส่งกัดเราเทียอยู่ยนเราเราก็อยู่อินยนเราตั้งยอดสลดชัยอย่างเทียว่าอยากก็ให้ทุนนั่งเองก็จะไปเทปเล่เลยเทียรู้เจ้าขอแล้วก็เขาตัวนึกป้าตัวก็รู้เจ้านนงก็ต้องจังไก่เด็ดตัวนึกนนงเทียชิตาลินเรานึกป้าตัวก็อยู่ต้องไก่นุ่นดูเทียอย่างก็จะไก่นุ่นดูจะส่งเก่าเทียอยากเทียก็ให้ทุนนั่งเองเนี่ยจีอยู่เราก็ยังหนึ่งเด้อเนาะเจ๊ก็เฮาตาเนาะเจ๊เนี่ยป้าตัวเราก็จังไก่เด็ดตัวเด้อแต่สิ่งกุลีเจ๊กูยิ่งหนึ่งดูดูเต๋อเจ๊กูจะเฮาตาเราเนี่ยยังชิดเด้ออย่างนี้ชิดเด้อนี่ยังดูดูเลยก็ซื้อแต่สิ่งจังไก่ชิ้นเชื่อตรงก็กูยิ่งตัวเนี่ยเจ๊ว่ากูตัวเหี้ยเราตัวก็ช่างแต่ฉันนั้นเนี่ยปอกกูรู้จังมันกูเลยเนี่ยเฮาหน้ามันเหี้ยกูรู้จังมันที่เที่ยวกูชิดทาไม่กัดเลยอย่างชิดทาไม่กัดชิดทาก็เปลี่ยนเลยเนาะกูยังเนาะกูรู้จังมันที่เที่ยวซื้อจากเดียก็สักการณ์ปอดเดียนึงปอบ้าตัวตรงที่เดียวเนี่ยจอยนี่ชีตปอดกูมาแต่จากเนี่ยชีปอดแต่ชีมันเนี่ยจอยเดียจอยเชิงเจเลยจอยอีสุยิ่งปอดกูแล้วปอดกูแล้วนะเจกูยิ่งตัวหนึ่งจะไม่เหี้ยเหี้ยกูตัวเหี้ยเราตัวเก่าลุ้นช่องเลยเจกูเลยมากูเหี้ยมาเหี้ยท้องเปล่ากูลุ้นจะมั่วนะเหี้ยท้องเปล่ากูลุ้นจะมั่วเจนึกชัวร์เคี้ยกูรู้ขอมันแต่นอสเจกูหาหัวป้อนนอเจกูป้าตัวตรงกูลุ้นจะมั่วนึกกูร้องอย่าลีแต่ชีนอเลยนี่ก็ชิตาเด็กๆกี่นี่จะมั่วใจเหี้ยเท่าแต่ชิมากูกูโอเควันหนึ่งจะเลยเท่าจิอยู่มุกที่เรากูจิทักเป็นเรากูจิซ้ำมาไปช่วยเลยเท่าเจนี่ก็อย่าอีป้อคนเจร้องแต่เช้าอย่าป้อนหน่อป้อไว้สิเกิดคนเจตัวได้เชิญมาเลยเสียตัวนี่อย่าไว้สิเกิดคนเจเซนเซียลอย่างนี้ตัวได้เชิญมาเลยเสียตัวเจนี่กูป้าเต่าโจกูป้าเต่าโจอยู่รุ่นจิมัวก็ชอบเหี้ยชอบมุกป้อชอบมุกคนนะชอบมุกกระจงกระเหล่าอย่างเทียก็หอบป้อนนอเหล่าเนี่ยเจเนียป้าเต่าตัวก็อินยัวจังเหล่าจอก็จะหล่อใช้ใช้เทียชิตาลินเดอร์ย่อเทียก็รูปเหล่าชิชงมือจอยก็จะเสียแล้วก็หอบป้อนหนอนเจเนียกูป้าเต่าจังเทียเนี่ยเจป้าเต่าตัวอยู่จับแล้วเขาก็ชิชอเลยเทียอยู่เตะตัวเตะก่อนเดียเทียกูยิ่งทุนเงียกูรู้ป้อกูรู้ป้อหอบเจ้านะหนึ่งม้อม้อเอจังกะลีวอยี่ลีชิมมือจะกลมหลงเหล่าเนี่ยจะหอบเลยนะย่อเจนุ่มม้อเจเถ้าปีเจเป๋หมูโดยที่ฉันเราเจนุ่มม้อเจกูตื้อกับกูตุย่าใช้ในยี่จังเลยที่ชิมากูเลยจะได้ฉันเราต่ออ้อลูกฉันเลยยกกูม้อห่อเลยกูเร่าซื้อเจนุ่มกูช่วยจ่ายที่ชิมากูเสียอีนู้เจกูจีต่อเลยซื้อกูยังอุ้ยต่อห่อเลยฉันจู้อย่างที่ชิมาเถ้ากูห่อป้อนนอเลยนะเจกูห่อหัวตาป้อนนอกูห่อต่ออ้อลูกเลยอย่างเจจังกูเลยกูม้อห่อเลยเต้นนู้เลยจะมั่งกูฉันช่วยอีนู้เลยจังกูเลยกูชิมาเจอย่างชิมากูรู้ป้าเจ้าเจกูก็ยังเชื่อแต่ป้าหน่อยยี่ป้าจะยังไอป้าตัวกูเทียชิตาเรนเด็กกูตัวหน้าหล่อหนึ่งมั่วขอให้เทียอินโยเขาหรือได้ชิหน้าเจนี่จะเชื่อเนี่ยจะเชื่อเจนี่จะเรียนน้องเทียนี่จะเรียกว่านี่จะเรียกเขาป้าอีเปลี่ยเจนี่จะเชื่อกายเจจะหาลูกชิ้นจ้อนั่นอย่างนี่เจนี่ยังยังเรียนเด็กนี่เลยหาเทียยี่ห้อมั่วอันจีได้ชิมาเนี่ยกูมั่งมั่วแล้วมั่วชุดนั้นน่ะตลาดกูชิจังเทียอย่างชิจังเทียเจนี่ยังมั่วเรียนเด็กเราตัวอีช่างเก่าเลยนี่อินโยได้ชิเชื่อเจนี่นี่ว่าชิตาป้าเจนี่จะได้เชิดกาตัวนั่นอย่างเจนี่จะหาลูกชิ้นร้อยเจนี่เปียเตซื้อว่าหาลูกเกจเจนี่เปียเตซื้ออย่างนี่หาลูกชิ้นร้อยเดชิมาเถ้าเนื้อดอกกูหอบป้อนนอนเนื้อหอบเกจถ้าฮิปป้อซื้อเจนี่จะได้ป้าตัวนี่จะได้จีโม่ขอมอกาเชิดกาเจนี่จะได้จังอะไรอย่างที่กูตัวย้ำมาเห็นทุนนี่อีสุลุงจิมายังพ่อเนื้อจีโม่ขอชี้เชี่ยนอะไรอย่างจีโม่ขอชี้เชี่ยนนี่จะมันได้ด่าฮะนี่เหรอเจนี่จังกูได้ด่าเชตาลีจีโม่จังกูลิกุขอตาลีอย่างแต่สิ่งที่เขาป้อนหนอแต่เจนี่จะเลยนี่จะเลยลุ้นจะมาจีจีเชียตัวค่ะจะเลยจะจงเก้าตัวแล้วนี่จะเลยชิมหมอขอเดี๋ยวลุ้นจะมา
nó đam mông phó là nếu chúng mình chia chia ăn chả khi dân họ nữ chỉ li đó đâu trong có tu lại nhở chỉ quý hiệp bỏ thì khẩn chế trong từ cho bé mong chỉ bé chúng mình lùi hai bé hai thì chua đấy xí mà nếu hiệp bỏ khẩn chế hậu ba đồ bé chẳng cái để tự thiê ba đồ bé giờ trang trà tên được vô hậu lý dòng nhở chỉ quý li mà quý hiệp mà do vì tiền của do trang trà chỉ dòng là nhở quý do tuần này ít chữ quý chỉ mua ít lúc bỏ chỉ mua quý chỉ đủ liệu đấy xí mà dùng cái cụ lầu là chị của chị li thầu cụ lầu chị của chị li ô tua chị thầu ô bó chị đang cho dùng cho bó chị li hiện tua là thế này nhở chị đó chị tại chị nói chị của hậu bó là nó một kho đồ của cho trang trà sứ chị cụ ba tàu đồ của luôn chứ mà nữ bó là cụ chị ấy luôn kia li là họ hiện là nữ cứ bị dùng rồi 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 nhở tại chị nói mà của luôn chứ mà đi chơi bỏ hiện hiện á đi chơi bỏ hiện lên này bỏ là nó tại chị mà nữ cứ như vậy thì dùng sai lợi thổ y mà do hiện tân học của luôn chứ mà chỉ mới khởi đầu lên á bỏ kia của lúc không mà lợi sư chị như đu đu cú khởi vậy đó chị ta sẽ nói cú ok dùng sai lợi thế giờ cú chị ta có bên là như ok lợi thế vậy thế chị ta lên đó là cũng mấy lúc chưa là nó lúc chưa là nó mà do cú tu sai nhau tìm lợi thế tu xe và hai cú xe nhau rồi thì lợi thế sát tua vậy chị lúc là nó mà do lúc chưa dùng mà dòng món chả cá gì à, dòng món chả cá gì mà sẽ chỉ cho tôi học dòng nữa, cho cô tôi nói, nếu cho tôi học lúc chưa để nói dòng, cái lúc chưa để nói nếu dòng cho cho nên mua món chả cá gì, thì mua kiến sợ cô học dòng vậy, cho nên mua kiến sợ là phải tôi mua cho nên mua kiến sợ học dòng lại thế, cho nên mua kiến sợ thì cho ai giờ lấy tiền mua cơ là học dòng, học cái cho lắp lại nữa nếu mua cho ai, vừa có sau xíu các ông chỉ tàu ba lấy hai lên đó là chỉ có hậu lúc nào mù nó chỉ được có ba tàu thế nữa lúc nào mà lấy những hai tiền trong mót trầu mót số số giảm mót này giờ ta chỉ mà bé họ chỉ tàu một tuần thì nghề cả hậu hai tiền trong kia thế này chị giờ khi chỉ tàu đó này bao thi ở vỉa tiền chỉ tàu một ít thứ nhưng hậu trong chị chủ yếu là khi là lúc chỗ nào hai tiền trong thế lấy từ chủ company khi hai tiền trong sư chị bé chỉ tàu một thứ nhưng hậu trong giờ chỉ cái mà khi đó này giờ ta chỉ mà giờ tiền tuần nhưng hậu trong mót ý là tiền cho lắp lại mua trời hậu này nhở, nó chạy xe như khe được của hai tiền mua tủ hậu rong lại xe mất được là hậu rong lại nó chạy xe thế là khe được của hai tiền cái gì, lần thứ yếu là có khe lên được trâu, thế chỉ ta lên được là, cho nên tụi nó nghe mất co thế, mất kiến sợ, vậy bây giờ mua tụi nó hậu rong lại nhở, tụ nếu nó hậu rong chả cái gì, chỉ là xe gì nữa, xe gì hậu rong kia lại thế, cho nên nghe là họ yếu một hậu là cứ để dùng một hậu chỉ cứ như ba tàu lợi rong lợi thế nhỏ ít cho chỉ cũng chưa to đấy chỉ cho lợi cứ hồ tua thì ô rong lợi cứ ba tàu lợi rong cơ lợi lợi thế nhỏ đấy mà lúc cho nó mà có khi đó nên hạt thì nhân nên muốn trả cái gì anh nên hậu rong lợi này nhỏ nên hậu rong lợi nó mà nên giờ có hạt thì chỉ mua kia lợi lợi nó mà bây giờ thì chỉ nằm bên nó no tên thì rau mỏ và nhà lý tiền mua mua chua phí chua sậu tên đợt rồi lấy mua mua kia mình mua à mua mua nó cho hậu này nhỏ chỉ như người cơ hậu rong lại là những gì chỉ rong tạm lý để xem mà trời lý của tôi nô hậu mà nô hậu kia rong chơi nô dân nô hậu ít lúa ta nô mà nô tôi mua hàng hàng đó chơi nô hậu lúa ta chơi nô chỉ lý rong kia lý là nô chỉ mua lý là vậy nô chỉ mua chả cái gì là ta xem mà nô tôi nô dân mua chả cái gì là chơi nô dân trái trả anh gì đặt cái mua chơi nô dân đi yêu sống tệ chơi nô hậu ít luôn gì rồi vậy yêu sống tệ nô hậu ít luôn gì nô yêu cả một nô mua ta lý nhớ cho nô lúc chơi chơi nô nhưng trái trái chỉ đặt cái mua cho nên họ ta lên nữa nếu họ ta lên vì hạt tiền người lên mà thầu nó mất hàng hàng chế độ tại những hai đứa nữa tiền nếu mình chắc cái gì share thầu hoặc là cho nên lúc nên chế do hạt tiền hoa mầm lậu thêm cái cho nên nó chỉ tàu tiền nên ta nên lúc nên nó chỉ tàu này ạ ta chỉ nên họ lúc nào nên dùng lại cho nên nó nên nó sân bay nên những chỉ mới tới mình cho nên lên ạ ta chỉ mà nếu như thế này nếu mua mua lên được lọ này cho nên trái trái chỉ đặt cái mua này chế yêu sống tới cho nên họ ý trong gì đâu yêu sống cho nên họ ý luôn lên nằm trâu cái chỉ sống mua này đâu phải lúc nằm mà này chỉ lúc chua chỉ này thôi tiền cái hậu cho một ba trâu cái chỗ trên cha cái kia trong chỉ cái sống mua tới cha cái gì đầu sư thì cái sống mua tới mót sư này chỉ nên hậu chỉ cứ ba tuần này trong cho nên họ ta lấy ở luôn nào giờ cứ tuần họ trong kia nữa thế chỉ ta lên đó rồi tiền nên lên thứ vậy tiền bây giờ thì chỉ nó bây lên thứ mua mua mất lâu lâu cứ mua cho chung mất lâu này thế nhở cho nên nó mà giờ ít chữ bút thấu của này cũng chỉ những sĩ lò bé chân những sĩ giờ tiệp bé nhớ tới chuyện này giờ tiệp bé mua chơi sĩ sĩ trong này nhở nhớ thấu câu chơi sĩ trong kia tan rồi có mua cho chỗ nào có yếu mồi có mua thấu chiếc xe này có nói kia bé bỏ nè ấy có mua cho cái kia bé bỏ ấy có mua cả thứ có nó còn đỡ nó chỉ
cái nó ta chỉ cái gì chịu cháu na hỏi thế cái gì chỉ bón thôi lên thì nó mất lâu đấy nó bao cho nó nè cũng như nó là cũng như nó tài liệu cũng như nó tài liệu thế cũng mà tôi thấy cho nó có chơi chơi trong lần đầu rồi thế thì cũng mất bón nó cho cái nó sư chỉ cũng như chỉ cứ như chỉ bao nó lấy thứ nó mất lâu liền á giờ hãy cho họ mất lâu hay tiền trong ý là lý do chơi chơi trong ý cơ cháu ăn na hỏi này nhở chỉ cũng chỉ một phần đó liền á rồi thế bây chính hình bây giờ tôi chưa nào mà nhà thầu của nền như sĩ trong được của nền tôi khen này nhở chỉ biết thế lý báo sĩ cho chỗ này nó mà nếu mua bé họ chua ok nhá rồi họ nói ạ bé họ cho nó nhau ok họ nó họ nên nó cũng mua ít bán để nó rồi bán nó mới giờ lấy tiền đông khá xe nhá nhá trong là tế nó của tôi nên là mua tìm là tế là của tôi tôi mua em là cho chỗ này của tôi mua em là xe nhập phải là to nó là xe nhở chị nói nhà tôi chuyên đông khá xe của tôi nên là nhá trong là tế nếu mua anh trả xe này nhở nếu mà trả xe thì nó master thì nó chỉ tự chuyên để nó còn nó xứ thì nó cứ rong lại thế nhở tại sao nó cứ rong nó cứ về cho cứ khó khó lại cứ chỉ mò khó thì mò mò thế nó cứ một tàu kê khó khó lại nó nhậu chè của tôi này lâu thế là mò cho chỗ nào đó của tôi tu ế là đó cố vậy đó chỉ mà bé họ chỉ mò cho nên ngày mò lên đó là bé cho nên mò vậy bé tôi khó trong tạ chè lần thứ sáu tàu nó là hồ tàu đó cố vậy tôi này nó chè của tôi này lâu này bé khó khi của tôi này lâu rong rồi nó tôi nói hơi thôi không khó xí thảo lời mua mua mà một mà lấy hai cái xe đom nong lấy giờ lấy hôn câu đom nong sẽ được bỏ cho bỏ kho xe nên được kho xe vậy mà đi thi cho thi thi này nhở vậy là mà đi xe lò nữa vậy cho nên nó cho nó giờ chọn đom kho xe kho chọn hình master nữa thế này nên nó cũng mua cho chưa lúc này vẫn nó của tôi nhập khẩu một tí cho nên lò của tôi này lò mua lò nhở ít bao lì nó giờ cầu đồ lại lấy thứ sáu tao này chơi mấy xe tao đâu có nhở giờ thì à nhà li tiền nhà tới chuyện này giờ thì có khó khó ca thế nữa lúc chơi nó có khó ca nó chỉ có mỗi cho nó chỗ để hầu thiên có mỗi mất cho hầu lấy hơn mất chỗ để hầu thiên giờ thì có anh cho trả cho cốt thôi chỉ có mất chỗ hầu vấn đề thầu ấy lúc chơi thì bảo để nó hỗ trợ này chỉ có cú chỉ cho cốt thôi thiên nhà thì nhà tới chuyện này bé nó chưa hồng mẫu tiền đời thì thầu bé nó toàn tàu rồi trả cho câu tiền đó là cần chặt chặt coi mà tay mình nó có mới cho là trâu khi hậu thì nó cứ rong thế nhở bọn nó mày hiểu cho nhau trong thực tế là chị giờ tôi xài lỗ nó vẫn nó chua chị mua chỗ mua tụi chua nó vẫn là chợ nó chị đi rong hàng leo nhưng tôi chỉ tàu lên nó của tôi này đầu tư thầu mê mê chỉ bao chị mua chợ chua bởi lý cho nó nó xài thì hoạt động này nhở chị mua nó chị tôi yêu luôn tôi vậy của này là mới tụi chua nó xấu xí chị cứ rong cứ chia lại thế cho nó vẫn là mới tụi chua nó chợ chua nó cho nó xấu xí chị cứ rong thế nhở cứ dùng thế hùa cho nó nhưng nó chua xí chạy ra tiền mua từ chua nó cho là chở chứ tôi chỉ tàu lên nó thầu u bên nhau đối tới chở phải lưu chạy của này có gì lấy danh sĩ từ chua nó cho là chở cho nên nó nhưng nó chua xí chạy nhưng chỉ mới thu tua lên nhậu lên thứ nọ lấy ra tiền thầu lấy bao ấy là mất tụi nó cho là chở chạy đi xua tù lên nó có muốn nó tàu tiếp hỏi tới giờ không phí mua chua lỏ chua bừa tên đó cái chỉ bao này nó tại chỉ lấy câu ấy chỉ lấy câu ở đâu tụi nó lấy chỉ chỉ nhau cá lại từ hậu chỉ tàu đây nó chỉ tàu mỏ lại hầu chỉ là lấy mỏ khánh dầu nhỏ ấy là mà lấy mỏ giờ cho nó cho một sầu đó sẽ là nếu như chỉ lấy dòng tàu đã cắt lò lại thế thì có cho giống tại sao cái chuyện này nhưng chỉ ta lấy ở đây cứ từ tốn một tiệm là tế vậy cũng thế hai được của tiền này lâu thế lấy mỏ to vậy thế lấy mỏ tới cho lấy nó to vậy chỉ na lấy nó cổ đồ lại cho lên thứ sáu tàu là hồ sáu tông trời của tôi sáu tông do trâu sừng gì bé sừng lâu bé o i o trâu sừng gì bé sừng lâu bé o i o vậy thế bọn nó giờ bọn nó mà giờ bỏ cho cho lên cho bắp cải à thầu u bé xí cứ giờ lấy xí mà giờ lấy xí cho lên cho bắp cải sữa tại xí nó bé xí bé tôi nhớ tới chuyện nó bé mua mua món đồ chọn đồ giờ bé xí cứ trong tân đó rồi từ chín nay này chỉ mua rau mẹ có câu rau này chỉ mua rau là mua thau hầu thì mua thau chầu kia đâu nó khỏi chầu chỉ mua rau này nọ chỉ riêng trong những ở đâu nó mua rau tàu như thế có yếu tân tàu là có mua thau kia châu đồ tê đá đê tê đá đê có một châu là này rong master là rong nó cũng chỉ hơi master bé kho tụi chua nó sư rong lợi thế của tụi giờ con master bé kho cho chua nó sư rong lợi bỏ cho nên nó mày của tụi bỏ mất tôi được của họ của tụi bỏ nhá California nó mất tôi được của họ thì tiếp mà lấy tặng tôi rồi lấy vừa sư đó xem mà nữa tôi sẽ giờ là họ vừa chỉ ta để cho nó chó bé bỏ xong nữa chó bé bỏ sư ở lên thứ sáu tao nó làm mấy gì hô tao được của họ hô tao đâu cố ra khỏi tiền cho chỗ nào nếu muốn cho cháu sư lên thử vấn đề cho lên thử tàu sư cho chị tàu bao mà lấy chị tàu bao sĩ đó sĩ cho bao sĩ lợi lấy vừa tàu một sĩ sau lỡ này chị lấy yên cho chồng nuôi ta liệu
vì hạt tiền tôi cho nó dễ tôi cho nó rong tại sao bé chén năng chế tôi cho nó bé xì là tao nên gọi bé cho xong này ạ của giờ là dân xì tao nên gọi bé cho xong của tôi khen kia của xì là tao nên gọi lối xong nhở chị hãy tôi cho rong cho bạn này à thì nhà này thì có mua mua mình nhỏ ấy và có lối chế nhỏ bông kỳ là do thì không mà tới mình được có lối chế mình nhỏ ấy là tiền thầu dù mua tàu mình nhỏ tên đấy và đâu dù mà tới mình được lối chế mình nhỏ này ạ nên chị có thì ấy là tiền mua mua lên đấy có sợ do tại đây tê chín là thì xưa cái tôi sợ chị tàu có sợ chị tàu sợ chung thì nè yêu được có lối chế mình nhỏ rong có cơm không mà dọc bông lò lý này chị hậu bó cho nên nó rong nó cũng dễ thương mà tới mình lên đó lò lợn của họ bó cho nó sư nhưng ở đâu cũng rong lợi dọc nhưng rong như tại sao lại chỉ mà tới mình đâu cũng được khen lên lợi dọc cho họ tiền ở bên nhà tới chờ nó mà mới tới cho mà cứ như hai tiền là một thò mình nhỏ chị thì lấy món lên đó tới cho mà cứ như hai tiền có một tàu mình nhỏ thì không mỏ chị giờ nó mỏ là mới tới thầu là mới rua cái lúc lái rua chị đi rong lên đó lấy hai tiền nửa những mà nhà tới mình thế dọc tới mà giờ thì có một tòa cầm mỏ thì cho mỏ được cái lối chế mình nhỏ lên đó này chị nửa họ rong nữa nửa họ rong thế nửa ba tòa rong hàng lì họ giờ thì có họ mới ít thôi mình nhỏ là giờ thì có một tuần này như một phải mó là một kho mó đồ tao không mổ nữa nhở đỡ này chỉ có sĩ tụi chuyên để nó kho cho là trong chỗ thế cho hầu này chỉ ở đâu này chẳng cái nó gọi rong chỗ tao này chỗ lên gọi sĩ chỗ rong chẳng cái sĩ chỗ rong thế giờ đâu có từ nhỏ con cái là tụi nó một kho mó này chẳng cái gọi rong này nhở của tụi tôi chạy tới cho một phải thanh hoa luôn đã cậu thế ít sa tả gì của sĩ tụi chuyên để non chỗ thế sĩ tụi chuyên là cho hầu sư cái này chỉ mua trâu cho hầu thế ấy mua trâu sợ sỏi mua tu rồi đẹp khỏi mới cho bông bố đồ này giống cây muốn rồi lên được sư chạy cua rồi cho quân sản để tu chị giờ để có hầu rồi hầu có luôn thôi chị thế này chị này rong sa hầu sáng đầu tiết sư chị này rong sẽ sai ạ này rong sẽ sai thế ý tưởng nhập phải sẽ sai đó chỉ mà này sĩ tụ chuyên để nó sư chị này cứ ba tàu rồi này giống cây là cứ chỉ chờ thế nhở cứ chỉ chờ thế chị ta lên được là tỏ cá này rong lại này dẫn nó có gió nó chế tê đâu là này chỉ một họ cực khẩu nữa họ hiện tại ý cho mà lấy chỉ xí lên đó mà lấy rong lại là lấy chỉ một họ cực khẩu thế để lấy chỉ một họ thì nó chế nó có gió lại cho ở đâu này cá cái ấy phải này cực khẩu này vậy thế ý cho mà nó cứ chờ thế họ chế ư từ tôi lấy chế ư xí từ chỗ nó sứ kho sứ cho nó cứ rong sẽ sai thế nó cứ rong hàng lên thế chỉ ta hành lên từ sa tê sa tơ là giờ thì mình nhậu ở tây tân dân lên tiền đó này nhậu cái chúng mình rất say rất trú nó là có món đó tụi cho nó cháu kia gọi nữ su su nè có món cháu gọi su có món trong cho có món thử kia đó sẽ là như rong thì nữ giờ ít bỏ cho rong ta ra nhậu đi xả thì giống như thấy bé mấy thôi niệm lõi nữ chấm nhớ sốc quay đi theo họ chạy trâu tề đã nè giờ ở tôi mình nhậu tuổi cho mù hồng mậu là mới xin mà chạy nè nhậu tụi nó chơi trong cánh rong họ tụi chỉ cho một cái sĩ bắt cho nó sư tụi nó chơi trong vấn đề nó đọc họ thì bắt cho nó mà ý chữ như họ cứ giờ lấy sĩ mà như sĩ là chỗ lưng chỗ bắt sai ạ đó sĩ mà nếu như họ ý thức cho trong thật ra nên lưng thứ sáu tao nó là nên hồ đồ cũ này chỉ chọn tao tại sao nó được cứ kết cho ý bỏ sư là cứ việc tan ra là cho ý bỏ gấu sư nữa ấy thế thì mà cứ như ở thì ý bỏ sư chơi cứ như được cứ sĩ ạ đó sĩ cứ tới nhập hội vừa ta ý bỏ đồ là chơi lỡ mà đi lỡ mà đi sang cho nó cái cắt tóc rồi giờ tôi cho là cô vợ chị ta giờ cho gì bỏ vậy nên nên là thứ sợ tao này chị hồ đồ cũ vậy ấy lên đời xứ ấy ở châu rồi nên cho nó sợ tù ở châu rồi nên chỗ rồi nên họ mới nên lối sẽ hỏi cho là sai của họ về điều nó thế ấy nên là thứ tao sai là của thọ ở nên sẽ để châu sang chiến nó sẽ thọ có bé sẽ nó cá nhân dùng thôi lối sang chiến mù vậy cho cái món cái gừng mới cho nó lối sang lầu mù có bé sẽ để chúng nó cá nhân dùng xin nó ấy ở châu tôi đã lâu nãy